Hallo? Ja, Mam, ich bin's. Max? Ich wollt mich nur erkundigen, was heit auf Nacht zur Brotzeit gibt. An kalten Bradn. Geil. Max, hast du mol auf d' Uhr gschaut? Du solltest schon vor einer Stund daheim sei. Schau mol, dass d' schee langsam heimkommst. Der Tisch is noch deckt. Der Bradn is echt gut. Irgendwas stimmt net, sie hat noch nie Fleisch gessen. Max? Wo bist du? Was verdammt hat der Hund schon wieder für ein Problem? Ey, halt dei Schnauzen, bevor ich rauskommen muss. Der bellt sonst nie. Soll ich das Viech da schießen oder machst das du? Schatz, es is spät, bitte komm heim. Was soll ich machen? Alles in Ordnung bei dir? Ja, ich bin da. Alles gut. Is sicher alles in Ordnung? Trinken deine Eltern Bier? Klar. Ey, Mam, hast du schon den Kasten Radler besorgt? Den gibt's nur noch heit beim Kaufland im Angebot. Aber ja, Schatz. Glei heit in der Frieh. Wo bist du? Deine Eltern sind tot.